M'dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Ndikulandirani abale anga okondeka lero Loweruka pa 3 December. Mpingo timakondwerera moyo wake wa Francis of Savia. Francis anali munthu amene poyamba samalabadako za Mulungu, koma adalandira uthenga wabwino kuchokera ku ma Jesuits, ndipo anatembenuka mtima, adalowa unsembe, napita madera osiyana-siyana kukalalika. Mwachitsanzo adapita ku India, ku Sri Lanka, komanso ku Japan, ndipo adafikanso ku madera ena oyandikira ku dziko la China. Muzolalika zake chinthu chimodzi chimene anachisindika kwambiri chinali ntchito zachifundo. Adayesesa kuchita ntchito zachifundo kuthandiza anthu ovutika. Mwanjira ina tinene kuti iye adalalika za chifundo. Monga tonsefe tikudziwa kuti munthu amene ali Khristu ayenera kuonetsa chikondi kwa anthu ovutika. Iye chinthu chimodzi chimene adachikonda pa moyo wake kunali kuthandiza anthu ovutika. Mawu oyamba akuchokera m'buku la mneneri Yesaya chapter 30 ndime ya 19 mpaka 21 kudzapitiliza ndime ya 23 mpaka 26. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi mayi Magdalena Dick kuchokera ku mphakati wa St. Matthews, Martyrs of Uganda Parish, Vombwe, mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo mawu athu amthenga wabwino ndi monga adalembera Mateyu oyera. Mateyu mutu wa 9 kuyamba ndime ya 35 mpaka chapter 10 ndime ya 1 kapitulizanso ndime ya 6 mpaka 8. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Clement Mulole kuchokera ku St. Martin Parish, Chilimba, mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Mawu a buku la profeti Yesaya 30 ndime ya 19 kulekeza 21 kuzayambaso ya 23 kulekeza 26. Ambuye chauta. Oyera uja wa Israeli adati, ndithudi inu anthu a ku Ziyoni, okhala ku Yerusalemu, simudzandionanso. Mulungu adzakukomerani mtima pamene adzamve kulira kwanu, ndipo akadzangomva pompo adzakuyankhani. Ngakhale Ambuye adzakuloweseni muzovuta, adzakhala komweko kumakuphunzitsani. Sadzabisala, mudzawaona. Pamene mupatukira kumanja kapena kumanzere, mudzamva kumbuyo kwanu mawu okulozerani njira yoti, njira ndi iyi, muyende m'menemo. Mukadzadzala mbewu zanu, chauta adzakugwetserani mvula kuti zimere, ndipo mudzakolola zambiri. Tsiku limenelo ng'ombe zanu zidzapeza mabusa akulu. Ng'ombe ndi abusa zokuthandizani kulima zidzadya chakudya cha mchere chopapasa ndi fosholo ndi foloko. Pa tsiku limene nsanja za nkhondo za adani anu zidzagwe, anthu ake naphedwa. Pa phiri lililonse lalikulu la pagomo lililonse lalitali padzayenda misinje ya madzi. Mwezi udzawala ngati dzuwa, ndipo dzuwa lidzawala kwambiri ngati kasanu n'kawiri,
kuwala kwa pa tsiku limodzi. Zimenezi zidzachitika pamene chauta adzamange ndi kupoletsa zilonda zimene iye yemwe adachititsa pakuwalanga anthu ake. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Uthenga wabwino monga adalembera Mateyu oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mateyu mutu wa 9 kuyamba ndime ya 35 mpaka chapter 10 ndime ya 1 kuzapitirizanso ndime ya 6 kulekeza 8. Pa nthawi yomweyo Yesu adayendera mizinda ndi mizi yonse, adanka naphunzitsa m'nyumba zawo za mapemphero, nkumalalika uthenga wabwino wonena za ufumu wakumwamba, ndiponso ankachiritsa nthenda zawo za anthu ndi zofowoka zawo za mthupi. Pamene adaona makamu a anthu adawamvera chifundo, chifukwa iwo anali olema ndi ovutika ngati nkhosa zopanda m'busa. Tsono adawuza ophunzira ake kuti zinthu nzochulukadi, achepa ndi antchito. N'chifukwa chake mupemphe mwini zinthu kuti atume antchito okatuta zinthu zakezo. Yesu adasonkhanitsa ophunzira ake 12 aja, nawapasa mphamvu pa mizimu yoyipisa anthu kuti azitulutsa mwa anthuwo, ndiponso mphamvu zochiritsa nthenda zawo za anthu ndi zofowoka zawo za mthupi. Yesu adawuzanso kuti makamaka mupite kwa Aisraeli amene ali ngati nkhosa zotayika. Pitani muzikalalika kuti Mulungu ali pafupi kukhazikitsa ufumu wake tsopano. Muzikachiritsa odwala, muzikaukitsa akufa, muzikachotsa khate, muzikatulutsa mizimu yoyipa. Mwalandira mwaulere, kaperekeni mwaulere. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Abale yanga okondeka, kunena moona mtima, Satana alikodi kunjaku, ndipo mizimu yoyipa ija imene nthawi zinanso timayitchula kuti ziwanda zilipo kunjaku. Ndipo munthu kunena kuti zoti ziwanda zilipo sakhulupirira, ndiye kuti kwa ine chimozimozi kunena kuti Ambuye Yesu pobwera pa dziko lapansi palibe chimene anabwerera cha nzeru. Ambuye Yesu ifua pobwera pa dziko lapansi anabwera kuti agonjese Satana, alimbane ndi ufumu wa Satana, aphunzitse anthu kuti anthu akhoza kupambana Satana. Ndipo iwo eni adationetsa chitsanzo chimenechi potulutsa ziwanda mwa anthu osiyanasiyana, powachiritsa anthu amene ankadwala, ndipo atafa pa mtanda paja nkuyikidwa m'manda, iwo adauka kwa akufa. Adagonjetsa mphamvu ya mdani uja, imfa. Pochita zimenezi Ambuye Yesu amafuna kutitsimikizira unena kuti Satana alipo, ziwanda zilipo, mizimu yoyipa ilipo, ndipo anthu akusautsidwa, ndipo anthu amenewa ayenera kupulumutsidwa. N'chifukwa chake Ambuye Yesu anabwera pansi pano kuti azapulumutse anthu. Ndipo iwo atayigwira ntchito yowaphunzitsa anthu, atagwira ntchito yolalika uthenga wabwino kwa anthu, adawapasa anthu mphamvu zotulutsa mizimu yoyipa. Ndipo ataona kuti iwo ali pafupi tsopano kuchoka pa dziko lapansi, adawatuma anthu amene iwo adawasankha kuti akhale ophunzira ake, kuti apite pa dziko lonse lapansi kukagwira ntchito yolalika uthenga wabwino komanso yotulutsa mizimu yoyipa. Mawu amene tawerenga tsiku la lero tikuona Ambuye Yesu akupereka mphamvu kwa ophunzira ake 12, ndipo akuwatuma kuti akalalike uthenga wabwino, akatulutse ziwanda pakati pa anthu amene ali Aisraeli, amene akunena kuti ali ngati nkhosa zotayika. Ndipo timamva ku Luka chapter 10 ndime ya 1 mpaka 20, atatumidwa anthu ngati amenewa, atapita adakatulutsa mizimu yoyipa, ndipo anabwera ali ndi chimwemwe,
Ambuye Yesu adanena kuti adaona Satana akugwa kumwamba ngati mphezi, kusonyeza kuti mphamvu zimene Ambuye Yesu amapereka zimakhaladi mwa anthu ndipo zimawathandiza anthu kugonjetsa kulimbana ndi Satana, ndipo anthu zoonadi amapulumutsidwa akathandizidwa. Lero mene taonera Ambuye Yesu akufotokoza kunena kuti zinthu zilipo zambiri koma ogwira ntchito ndi ochepa. Anthu akuvutika ochuluka, akusautsidwa ambiri koma kuti awathandize anthu amenewo alipo ochepa. Choncho anena kuti tiyenera kupempha mwini zinthu kuti atume antchito ochuluka kuti akathandize anthu ochuluka amene akusautsidwa, amene akuvutika. Pakufunika kuti anthu avomere ntchito imeneyi, ndipo ena mwa anthu amene adavomera pano tiyeneranso inu ndine tiyenera kumawapempherera, chifukwa ntchito imene akuyigwirayo ndi ntchito yotamandika, ndi ntchito yabwino ndithu, komanso ndi ntchito yovuta, chifukwa osatenga bwino iwo eni akhozanso kupeza kuti agwa agonjetsedwa. Kwa podali ya chithandizo cha Mulungu anthuwa adzapambana. Tsono chimene tikuna kuchita nchiyani padakali pano? Ambuye Yesu anena kuti tipemphe mwini zinthu kuti atume antchito ambiri kuti akagwire ntchito yotuta zinthuzo. Pamene tikupempha kwa Mulungu tiyeneranso kukhala ndi kufuna kwabwino kuti atapezeka anthu amene adzipereka kuti akagwire ntchitoyo ndipo Mulungu wapatsa ntchitoyo, tigwire nawo bwino ntchito pakati pathu. Pena ine zimandikhuza, timadandaula atumiki akuchepa, ndipo Mulungu amatipatsa atumiki osiyanasiyana. Inu ndinu titapemphera kuti Mulungu atipatse atumiki aja, ndipo Mulungu amatipatsa atumiki. Atatipatsa atumiki amene aja, mapalishi mwathu akabwera, miphakati mwathu akabwera, akhristu ambiri mwalo munyadira kuti talandira atumiki kuti atithandize pakati pathu, nthawi zinanso timachita chipongwe. Kodi kuwachita chipongwe ngati timachitako kaya nsembe, kaya sisteri, wanyoza, wabwezera mbuyo, waipisira mbiri, kodi tikamatero sitimakhala ngatinso tikunyoza mapemphero athu omwe amene tidapereka kwa Mulungu pamene timapempherera kuti Mulungu atithandize kutipatsa atumiki? Inu ndine tikudandaula. Tsono pamene tadandaula kwa Mulungu, Mulungu akutiyankha ndi kutitumizira atumikiwa timene akuwalandira pakati pathu ndi kugwira nawo ntchito, makamaka kuwathandiza kuti agwire ntchito yawo bwino, chifukwa ntchito yawo ndi yayikulu, ndi ntchito imene imafunika ndithu kuti igwiridwe mwabwino. Lero Ambuye Yesu akutifotokozera mphamvu zimene atumikiwa amakhala nazo. Ali ndi mphamvu zochotsa mizimu yoyipa, ali ndi mphamvu yotulutsa ziwanda, mphamvu yolalika mawu a Mulungu, mphamvu yochiritsa anthu odwala. Kodi inu ndine timakhulupiriradi kuti iwowa ali nayo mphamvuyo? Ansembe amabwera m'makomo mwathu kuzazoza anthu amene akudwala. Ndi anthu angati amene timakhulupirira kuti kuzera msakramenti takuzoza, pamene munthu akuzozedwa ndi wansembe akhoza kuchira? Timene akuzindikira kuti msakramenti imeneja muli mphamvu, ndipo Mulungu adawapasa ansembewa mphamvu, Ambuye Yesu adawapasa ansembewa mphamvu kuti atichiritse, atithandize ndithu. Timene akukhulupiriranso kuti iwowa ali nazo mphamvu zotulutsa mizimu yoyipa, mphamvu zotulutsa ziwanda. Choncho timenera kupita kwa iwo kukawathandiza, timenera kupita kwa iwo pamene akugwira ntchito ngati zimenezi kuti tithandizane nawo kuti ufumu wa Mulungu ukhazike pakati pathu. Timeneranso pamene ife taona anzathu amene akuvutika pakati pathu kuwatengera kwa ansembewa, kuwatengera kwa atumiki ake a Mulungu, kuti Mulungu awathandize kuzera mwa atumiki amene aja. Tiyenera kuzindikira kuti mwa iwowo muli ulemerero wa Mulungu, muli mphamvu ya Mulungu. Tsono mafunanso kukamba ichi kuti nthawi zina tikamalephera kuwasamalira amenewa atumiki a Mulunguwa kapena kugwira nawo bwino ntchito, pamene tikuwabwezeretsa mbuyo, tikubwezeretsanso mbuyo ntchito imene Ambuye Yesu akugwira pakati pathu. Tikumbukire kuti Ambuye Yesu akugwira ntchito yotulutsa mizimu yoyipa kuzera mwa anthu ngati amene wansembe, atumiki athu a Mulungu amene ali pakati pathu. Mulungu akugwira ntchito yolalika mthenga wabwino kuzera mwa iwowa. Mulungu aligwira ntchito yochiritsa anthu kuzera mwa iwowa. Choncho pamene inu ndine nthawi zina talephera kugwira nawo ntchito anthu amenewa, pena tawanyoza, tizoti tikunyoza Mulungu amene adawatuma iwowo kuwayika pakati pathu. Tsono pofuna kuti tiyanjane ndi Mulungu munyengo ino ya Advent, n'kwabwino ndithu kuti akhristu ambiri tiyang'ane kuti kodi moyo wathu ndi atumiki a Mulungu amene Mulungu adatuma pakati pathu, amene inu ndine tidapempha ndithu mwa Mulungu kuti mutipatse, ndipo Mulungu nkutipatsa, kodi tikugwira nawo ntchito motani? Ndipo ngati tazindikira kuti pena tidawafowoketsa, pena tinawabwezera mbuyo, pena tinawanyoza, tizindikire kuti tidanyoza Mulungu amene adawatuma, ndipo titembenuke mtima
kuti ufumu wa Mulungu ukhazike pakati pathu. Tiyenera kutembenuka mtima ndi kulola Mulungu kuti agwire ntchito yake pakati pathu. Tikumbukire Mulungu amagwira ntchito yake kudzera mwa anthu osiyanasiyana, ndipo anthu ndi amene inu ndinenso timawapempherera kuti Mulungu atipatse. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.